Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ini Gaanlanti Kuutosu, dan munde di pasa de, dan den membee fu Gaanlanti Kuutosu, Nationale Assemblee, naki amba fu teke taki Saanan no de a ini fu kobroiki chemisch wapen. Soseefi tu Saanan o mokisa anga den kondee di abi den sowtu wet ya so tu, taki chemisch wapen, den kofaliki kofaliki wapen di den e meke a goontapu, taki den wapen de no bun. Na so Gaanlanti e piki kondee. Suriname National Training Authority abi wan nyunyun osu. A kantoo ya so na wan kantoo di e luku sani fu training a ini Saanan, beroepstrainingen, SNTA. Den opo a ini 2019, na a ten de seefi den bigin anga a bow fu a nyunyun gebouw fu den. President Santokhi tyai kon a fesi na di den wooko di den opo a nyun gebouw ya so, taki a de belangrijk taki Saanan abi wan kantoo, wan peesi di e luku sani fu beroepstrainingen a ini Saanan, beroepsopleidingen. Na so Gaanlanti e piki kondee. A Nationale Reparatiecommissie fu Saanan, na tapu di den wooko di pasa, dan den holi wan presentatie gi nyunsuman, pers. A presentatie ya den holi en èn den taki abaa a slavernijverleden, a saafu ten fu Saanan. Den du disi fu di a de taki wan kulu sama fu Tweede Kamer, dati na assemblee membee fu bakaa kondee, o saka kon a Saanan. Den o kon na Saanan, den o go a Sint Maarten èn den o go a Curaçao fu kon yee toli abaa a saafu ten fu den a pisi kontren ya so. Na so Gaanlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.